بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله المنعم علينا برسالته محمد صلى الله عليه وسلم. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله، بعثه رحمة للعالمين. عباد الله، اتقوا الله تعالى وامتثلوا أوامره، واعلموا أنه في مثل هذا الشهر ولد النبي صلى الله عليه وسلم. في ليلة 12 منه، فكان ذلك رحمة للعالمين، فقد نشأ يتيما وكبر حكيما. وإن نبيكم محمدا صلى الله عليه وسلم كان يمتاز بالحلم واحتمال الأذى والعفو عند المقدرة والصبر على المكارم، وهذه صفات أدبه الله بها، ولم يزل مع كثرة الأذى إلا صبرا، ولا إسراف الجاهل إلا حلما. وقد ثبت عن عائشة قولها: ما خير رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أمرين إلا اختار أيسرهما ما لم يكن إثما، فإن كان إثما كان أبعد الناس عنه، وما انتقم لنفسه إلا أن تنتهك حرمة الله فينتقم لله بها، وكان أبعد الناس غضبا وأسرعهم ردا. فأكثروا في هذه الأيام الصلاة على المصطفى المبعوث رحمة للعالمين، لأن الله سبحانه وتعالى قد أمركم بذلك في محكم تنزيله قائلا: وآمرا إيانا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. سورة الأحزاب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعتم المؤذن فقولوا مثل ما يقول ثم صلوا علي، فإنه من صلى علي مرة واحدة صلى الله عليه بها 10. ثم سلوا الله لي الوسيلة فإنها درجة في الجنة لا تنبغي إلا لعبد من عباد الله، وأرجو أن نكون أنا ذلك العبد. فمن سأل الله لي الوسيلة حلت له شفاعتي يوم القيامة. وما من مسلم يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. يأتي الله سبحانه وتعالى o Allahjo neminirɗo en nelugol nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, neminirɗo en waɗugol en e ɗeɗo ɗen mofte ɗe subhanahu wa ta'ala ɓurne moftali ɗin fof. ɗum ɗo ko nema mo subhanahu wa ta'ala neminirta ɓen ɓe o faala, ko waɗi heewi moftali feƴƴunoɗi nanunoɗi fi nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam hinno wowle. annabaɓe maɓɓe ɓe weltiniraɓe fi nelaɗo, ɓe yellino taw hara Allah tawinayno ɓe oɗo ɗen hunne laaɗo. ɓay noon enen en tawama ɗum ɗo iɗen harni jarnugol Allah subhanahu wa ta'ala e dow oɗo ɗen hunnema. o inni haray koyno e jiyaɓe Allah anden seeɗitoɗe wonde ala reweteɗo si wona Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko to woni reweteɗo, o ala kafediɗo, ko kanko woni tagguɗo, ko kanko jonnitante ko tagguɗo on hande muɗum kon. bimana ko woni ɗum ko rewgol Allah subhanahu wa ta'ala, hara kafidalimo e goɗɗo go reweteɗo go, wona ka teddule, wona e piiji go, wona ka dewal, wona ka kirse, kala ko wi'ete ko dewal waɗanen ɗum Allah subhanahu wa ta'ala, ko kanko to woni ko hande muɗum. ko ɗon malore nde woni kala waɗuɗo goɗɗum e ɗum ɗo ɗen o waɗani goɗɗo go harna Allah waɗani, haray o woni perduɗo jeyade ɓurɓe perdude ɓen. o inni settike wonde manna o annabajo tedduɗo maketeɗo muhammadin sallllahu alayhi wa sallam, ko jiyaɗo Allah, ko o nelaɗo Allah, mo Allah subhanahu wa ta'ala neli e meɗen, tawi nelugol mo ngol e meɗen kadi ko yurmede wonande enen ndeɗo ɗen huntagore. jiyaɓe Allah hulen Allah,
ɗum woni njoɓa aduna yoɓeteɗo kadi lahara sa yoɓike mo ka anna ɗo ɗen hun o nafe sa yehi lahara ɗa yoɓi kulol Allah ɗum kadi nafe sa woni ka anna ɗo ɗa yoɓi ko a yoɓaki kulol Allah haray an e bononda siko lahara yahuɗa kan itti e sikke ko waɗi ton heɓɓitotako siko ɗo no kasa hiɗa heɓɓito sa yehi e yadale kulol Allah a yilito to heɓɓitoɗa yaadoya e kulol Allah nafama kono ka lahara sa yehi a ala artude sakko heɓɓitoɗa gollal maɗa ngal hulen Allah subhanahu wa ta'ala oyni joguitoɗe yamiroje ɗe kanko subhanahu wa ta'ala ɗo yamiri ɗen ande wonde manna ko e sifa nduɗoɗen hun lewru woni ko nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam jibina e nduɗoɗen hun lewru ko e ndu'u non nelaɗo ko jibina mana sifa mayru ko ɓaygo e lewru feƴƴunoɗu si lewru feƴƴindu artata ko tokora mayru artata wa kadhalika ñalɗi ɗin kadi o wi oɗo annabajo o jibinama ñande 12 nduɗoɗen hun lewru oyni laatike noon ɗum ɗo ko yurmede wonande tagore nden oɗo ɗen hun nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o mawni ko alyatimajo o nawyi ko jomiraɗo hikma bimana jibinede mo ari baabe makko feƴƴini si kanko o jibina woni duuɓi seeɗa kadi yumma makko feƴƴini si Allah subhanahu wa ta'ala moƴƴagol makko hokkugol mo ngu annabankako ɗo ɗen hun tawi o wasama mawɓe makko ɓendiɗo kala oyni annabajo moɗon on ande hari himo sertiri e tago hedditingo ngon piiji dan himo sertide e maɓɓe ka muñal himo sertide e tagore hedditinɗen ka ronditagol lorra himo sertide e tagore hedditinɗen ka wawugol yaafagol harande kadi himo wawi yottade o yaafo o waɗe tawa himo wawi yottade o waɗɗomo ɗo o yaafo ko waɗa kon ko waɗi noon no e muɗum joddi mawnude neɗɗo sanga nde waɗaɗa tayle waɗuɗoma on hiɗa wawi mo yottade ko waɗuma kon muñoramo ɗaɓɓugol baraji ɗin ka subhanahu wa ta'ala ko ɓen Allah subhanahu wa ta'ala daali ko jonni toyte joddi muɗum ndi ñande dargal ko alda e kontugol wiya hino ɗo embere ko yoɓaɗa kon ko yimɓe muññinoɓe ɓen e hoore ndiɗo ɗen hun leydi o wi e hino ɗo ɗe ɗiɗo ɗen hun sifaji ko Allah subhanahu wa ta'ala ne'irimo ɗiɗo ɗen hun sifaji o serali kanko nelaɗo wondude e ɗuɗugol lorra ko Qurayshiyankoɓe lorraynomo mal yimɓe shirkuɓe ɓen fewno gurda makko ko lorraynomo si wona ko o muññiɗo e hoore fantingol majjereji ɗi ɓe waɗayno e hoore makko ɗin kanko nelaɗo woni muññiɗo ɗi ɓay himo andi ko woni noddande kon si tawi o wonali newiɗo o wonali ɗatuɗo kala ka tawata hara ɗum ɗo ɗen no hani e handi e newede kanko nelaɗo o newotono e muɗum fi ha o heɓa jokkayɓe mo ɓen ko ɗum waɗi saabu leƴƴi ɗin fof ari jokki nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam fi mahugol nde ɗo ɗen hon birkire wiyetede l'islam o wi tabiti e mako nene Aisha radiallahu anha wonde nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o suɓinaka haye hunde o suɓinaka piiji ɗiɗi si wona kanko nelaɗo o ndaare ko ɓuri newade e muɗum kon fonde manna ko ko newi e muɗum kon harana ko addata bakkato nelaɗo ko newino kon o suɓoto o addata ko sattanta ko mofte ɗen oyni si tawi hara woni bakkato heɓoto e ɗum ɗon konko o suɓindinna ɗon e tawi ko newi kon bakkato no e muɗum o kanko nelaɗo ɓurata woɗɗitade ɗum o wi kanko nelaɗo noon hay nokku o lettali hoore makko si wona sanga nde o hurmo Allah on hunca o daranta ko hunde o ka halkata wonki makko kin si wona sanga nde hurmo Allah on hunca bimana sanga nde Allah yedda ko sanga on tumana nelaɗo ñaɗata madama na Allah subhanahu wa ta'ala yedda nelaɗo ko newi ɗon ko newinowo kadi o inni o woni kanko nelaɗo kanko ɓurata huɓɓitade tikkere Allah nden ko kanko ɓurata kadi yaccade faade e welaye Allah on kala ko tawata hara ɗum ɗo ɗen hon tikkere Allah no e muɗum ko nelaɗo ɓuri woɗɗitade ɗum kala ko tawata hara yurmede Allah no e muɗum nafoore mofteɗen no e muɗum kanko nelaɗo aray o ɓatto ɗum onni noon ɗuɗɗine e ɗiɗo ɗen hun ñalɗi juulugol e nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam o neliraɗo saabu yurmede tagore nden ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala o yamiri on
ka deftere makko teddunde o daali e hey ko onon ande Allah subhanahu wa ta'ala e himo juulude annabajo makko be mana himo du'anademo ko onon yo gondimɓe du'ane nelaaɗo on si on du'anike nelaaɗo on sey kisiye ɗumiɗo juule e nelaaɗo sallam maaki si tawi woni on nani wonde manna noddinowo on hino noddina wowle sifa ko noddinowo on woni wowlude kon si tawi woni o gayni du'anelan ande du'anagol langol kala on du'aniɗo lande wotere Allah subhanahu wa ta'ala du'anto on ɗon nden hun neɗɗo laabiji 10 torano ɗon lan hewtugol e oɗo ɗen hun nokku wiyeteɗo maqam alwasila oɗo ɗen hun nokku torane ɗelan Allah yomi hewtu on ɗon ɗen hun nokku nelaaɗo maki ɗon ko nokku wonɗo ka aljanna o handana hay e goto si wona jiyaɗo e marde jiyaɓe Allah ɓen miɗa tambininde ɗon ɗen wonata hara ko min daroyto ɗon wonde kala man toraniɗo layi Allah subhanahu wa ta'ala waɗoyan on ɗon nokku nelaaɗo maki daganto on ɗon ɗen hun haray waɗɗikelan tefangol on ɗon ñande darngal alawo e julɗo mono salmina mono du'ano nelaaɗo si wona Allah subhanahu wa ta'ala ruttay ruhu nelaaɗo ha nelaaɗo kadi rutta du'a ko oɗo ɗen hun jiyaɗo du'ani kon nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam du'anagol nelaaɗo noon ko yandaaru ko honno nelaaɗo jamirirno sahaba e muɗum ɓe yuɓe du'anoɓe ɓawoni nelaaɗo sallam oɗo aya jippike maɓɓe inna allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi haka aya o lanni ɗon on tumanna ɓe lanno nelaaɗo ya rasulallah kayfa nusalli aleyk ko honno noon men du'oranayma nelaaɗo ko tindinoɓe ko salatul ibrahimiya allahumma salli ala muhammadi wa ala ali muhammadin kama sallayta ala ibrahim wa ala ali ibrahim ila akhiri ko ɗum ɗo nelaaɗo tindinoɓe ko ɗum ɗo woni du'a mo nelaaɗo sallam yamiriri en on ye en duulu e maɓɓe harana piiji goo fefindaɗi ko waɗete ma du'a uji goo toɗɗaɗi wonde manna sa waɗi ɗin ɗon ɗin ɗon no ɓuri hay deftere Allah nden ɗum ɗon ko hunde nde tawatara nde tabitan ko hunde fefindande jon waɗana yimɓe faalaɓe heɓugol laawoy daɓɓoy ka heɓira aljanna harana laawol ngol nelaaɗo sallam e sahabaɓe ɓen e rewno heeɓi aljanna ko Allah subhanahu wa ta'ala dalika deftere makko ka suratul Baqara wonde manna on sikku on naatay aljanna hara heɓali on sifa ko heɓuno feƴƴuɓe ɓen no jeeya e ko heɓunoɓe tampere yanganagol kaɗo ɗen hon diina no jeeya e ko heɓunoɓe hawrodirgol e sunna nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam si tawi jiyaɗo o golli gollal ko ngal ɗuuɗi wosi ngal lutodiri e sunna nelaaɗo hara ngal gollal ɗon ɗen hum ko ruppetengal ka Allah subhanahu wa ta'ala ɓe andi ariye mako nelaaɗo sallam wonde manna ñande dargal yimɓe jeeyaɓe mofte maɓɓe ɗen ɓe aray ka weendu yarugol ka hawdu kawsar si tawi woni ɓe ari hara nelaaɗo no ɗon ɗen on tumanna malaikaɓe ɓen woɗɗintinna ɓeeɗo raɗoɓe nelaaɗo maga terte ɓe ko jeeyaɓe mofte an malaikaɓe wiya muhammadu ko andunoɗa ko fewndo wurduɗa e maɓɓe ɓay a feƴƴi a anda ko henndum e bidi aji ɓe ƴetti ɓe ukki ka nder diina nelaaɗo maki mi wawana on nde ñande si wona ko annabi isa alayhi salam wiyanta ko yimɓe muɗum ɓen Allah sa yaafikeɓe ko a yaajuɗo yurmede si tawi woni a lettiɓe ko ɓe hannduɓe e muɗum ko annon o kamɓe sinki goɗɗum ngo yollite ka diina ko tawi ɗum ɗon na e nder diina kan jeeya وعباد الله اعلموا أن نبيكم كان أشجع الناس وكان أشد الناس حياء وإقضاء وكان أعدل الناس وأفهم وأصدقهم لهجة وأعظمهم أمانة اعترف له بذلك مجاوره وأعداؤه وكان يسمى قبل نبوته الأمين ويتهاكم إليه في الجاهلية قبل الإسلام فقد ثبت عن علي رضي الله عنه أن أبا جهل قال له إنا لا نكذبك ولكن نكذب بما جئت فأنزل الله جل جلاله فيهم فإنهم لا يكذبونك ولكن الظالمين بآيات الله يجهدون سورة الأنعام وسأل هرقل أبا سفيان هل تتهمونه بالكذب قبل أن يقول ما قال لا وكان أشد الناس توادعا وأبعدهم عن الكبر يمنع عن القيام له كما يقومون للملوك وكان يعود المساكين ويجالس الفقراء ويجيب دعوة الأبد ويجلس في أصحابه كأحدهم وكان أوفى الناس بالأهد وأصلهم للرحمة
abadu nnasi min su'i al-akhlaqi lam yakun fahisan wala mutafahishan wala la'anan wala sakhaba. O yi kono yidiyaɓe Allah ande annabajo moɗon on o wonno o kanko ɓuri suusude yimɓe ɓen fof reedu, o wonno ko kanko ɓuri tiiɗude yimɓe ɓen fof kadi hersa, o kanko ɓuri tiidde yimɓe ɓen fof kadi ko wiyete ko muñal, o kanko ɓuri nunɗude yimɓe ɓen fof, o kanko ɓurata ɓe kadi yaafaade, kanko ɓuri ɓe goongude kadi taskitale, o kanko ɓuri mawnude en hoolaare qirritanike ɓe ɗum ɗo ɗen hun ɓen kawtirnoɓe e nelaaɗo hay ayɓe nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam qirritani ɗum ɗo nelaaɗo. ko ɗum waɗi adon Allah subhanahu wa taala jonnude mo annabankaku ngon fewndo jahiliya ko ɓe noddiraynomo ko hoolaaɗo on Muhammadul Amin sabu tabotugol ɗiɗo ɗen hun jikkuji e makko. o yehi ɓe ñaawinayno ka makko si woni jilbi hakkundeji maɓɓe hunde kaka nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe yahata ɓe ñaawino. iɗen anndi fewndo suudu kaaba ndun heɓɓiteteno fewndo makko ɓa woni lurral yani hakkunde gori ɗin ko homɓe ƴettata hajarul aswadu on wallinaka place makko ɓa lurral ngal waɗi mo be inni ko menen hannde ngal ɗo ɗen hun teddungal tawi nelaaɗo le ko faygum hakkunde maɓɓe fewndo on sey kono ko kanko taƴatnoɓe ñaawoore nden. on tumanno o addi ko wiyeten wano tiggaare o wallini ɓe ƴetti hayre nden ɓe tumbi ɗon nden o inni gorol kala yo ittu arowo jogito sengo ɗo ɗen hun si ƴettama ɗo naɓama haray goto kala e gori ɗin naɓi haray ga goto heddori teddungal ngal haray fof heeɓi ngal ɗo ɗen hun teddungal e hikkama makko on sumannawo annabajo kono ko ñawoore makko nden hiɓe jaɓaynode hiɓe gollitiraynode. ko ɗum waɗi hay kalifuji maɓɓe ɗin si ɓe hooloton si ɓe halfinay ɓe hetta sanga nde ɓe faalano ko nelaaɗo sallllahu alayhi wa sallam ɓe ƴettayno ɗum ɓe jonna. o wi ko ɗum waɗi ñande goo abou jahli o yeytino nelaaɗo o inni muhammadou menen ndey me na amen woni e fennude kono noon ko min woni e fennude koko adduɗa kon ko waɗi hennum ɓe fennani ɗum ko ɓaatay hawrodiraali e faaleji maɓɓe ɗin. on tumanno allah subhanahu wa taala jippini oɗo aya wonɗo ka suratul an'am allah daali ɓe alama fennude yo muhammad o woni tun toñuɓe ɓen ko ayeji allah ɗen ko ɗen ɓe woni yeddude. o inni oɗo ɗen hum kadi wiyetenoɗo herqal o landino aba sofiyan o inni aba sofiyan yallihi ɗon tumirno oɗo annabajo moɗon fenade ko adi o yetade on ko annabajo ɓa woni oɗo o naɓi letere on ka herqal nela sallam winduno leterji sellitani dawlaji ɓurnoɗi jogade dowle ɗin fewndo on sey oɗo ɓawo naɓi o lettre o jonnoyi hirkal o wi mo yallihi ɗon tumirnomo ko wiyete kon fenade o wi o woyi men andiranomo fenade emo sifade jikkuji nelaroɗen o inni o wonno ko kanko ɓuri tiiɗude yimɓe ɓen fof yankinare aɗo o wiyetade men ko annabajo ko kanko ɓurno woɗɗitade yimɓe ɓen fof kadi ko wiyete ko mawnintinnare himo haɗe men ko woni annabajo ɗo himo haɗi men nde men daroto ɓaawo makko wano lamɓe ɓen gardirteno mana ƴettugol gardikol himo haɗi men ɗum yo kanko o jooɗo minen men daro men aynamo himo haɗi men ɗum o inni kanko o woni himo ƴeewoya miskin himo ƴewto miskinaɓe ɓen himo déplace o yaha haka miskin o daramo o jooɗoda kadi e waasuɓe ɓen himo nooto kadi noddandu on jiyaɗo nodduɗomo e tawi woni goɗɗo ko foofi wo ko jaasi wo so tawi woni o noddino nelaɗo townintanotako argol yeeso o ɗo ɗen hum yewtude e makko faaleji makko ɗen heɗen andi ko ɗum waɗi ɓa woni tawi ɗum ɗo so jii nelaɗo so sallam noddugol nelaɗo ngol harana haaju hettuɗo woɓe noddirta ɓe on tumanno allah subhanahu wa taala wi hande kadi so tawi woni on gundoday e nelaɗo haray kala gunduɗowo nelaɗon o waɗay sadaka tawi ko yimɓe miskinɓe wona heɓayɓe ko itta sadaka fi tu yiya noddu nelaɗo gundo ɗon haray ko ma itta sadaka si waɗa ɗum ɓa allah wiyiɓe ɗum tawi hande kadi hayfani nelaɗo ha allah wiɓe a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadakat e on hulu nde waɗa toon sadaka fi yo yewtude nelaɗon seede hollugol nelaɗo hari ko tippitiɗo o wi himo jooɗo dayno e wondiɓe makko ɓen wano goɗɗo wonirta hakkundeji meɗen ɗo ɗen ni o townitaki on nin o laatike kanko nelaɗo
kanko ɓuri hunnude yimɓe ɓen fof ko wiyete kon aadi, ko kanko ɓuri jokkude yimɓe ɓen fof ko wiyete kon enɗan, ko kanko ɓuri woƴƴitade yimɓe ɓen fof ko wiyete kon jikku bonɗo. O wonali ko waɗo fahishan kako, kanko nelaɗo o wonali ko huɗowo, o wonali ko o bungowo, o wonali ko mandotoɗo. ولا يجزئ بالسيئة سيئة ولكن يعفو ويصفو، وكان لا يدعو أحدا يمشي خلفه، وكان لا يترفه على عبيده وإمائه في مأكل ولا ملبس، ويخدم من خدمه ولم يقل لخادمه أف قط، ولم يعاتبه على فعل شيء أو تركه، وكان يحب المساكين ويجالسهم ويشهد جنائزهم، ولا يهجر فقيرا لفقره. وكان في بعد أسفاره فأمر بإصلاح الشاة، قال رجل علي ذبحها، وقال آخر علي سلخها، وقال آخر علي تبخها، فقال النبي صلى الله عليه وسلم وعلي جمع الحطب، فقالوا نحن نكفيك، قال قد علمت أنكم تكفوني، ولكني أكره أن أتميز عليكم، فإن الله يكره من عبده أن يراه متميزا بين أصحابه. وقام وجمع الحطب. فهذه الصفات كلها كانت خلقا لنبيكم الذي ستحتفلون بذكر مولده في 12 من هذا الشهر، فما عليكم إلا التأسي به والتخلق بأخلاقه لتفوزوا بسعادة الدارين. وين يكون يجاب الله عندنا الله صلى الله عليه وسلم نجينو يجيكو جماكو كدين o yottortano bone ko hewnoɗo muññagol. O inni koni kanko nelaɗon e himo yaafotono, o wonnuno o accatano hay e goto mono yaha ɓaawo makko. O wonno kanko nelaɗon o townidata ko hay hakkunde makko e jiyaɓe makko ɓen, golloɓe makko ɓen, o townitaki hakkundeji maɓɓe hay horɓe ɓen. O inni ka ñaamugol, ka ɓornagol, ka gollugol tigi kanko nelaɗo wonano himo serte maɓɓe. Ha hande o wi'ali gollowo makko fi ko kanko woni ko fawti oɗo koye ley konngol makko, o wi'imo mor. Ha hande o waɗali ɗum. O felali kadi hay e goto e dow gollal ngal on golli, ma ɗum ko on acci e ɓeyɗo ɗen hum wondiɓe makko purkantonoɓe mo kanko nelaɗo. O wonno hari nelaɗo hino yiiɗi miskinaɓe ɓen, himo jooɗodayno e maɓɓe, himo taweteno kadi surrugol fureji maɓɓe ɗin. O yalotano ko hay goto sabu basal otingal hara ko ɗum woni ko yaworimo. O inni o laatino kanko nelaɗo fi e nder yaaduji maɓɓe goo, o yamiri wondiɓe makko ɓen yoɓe hirsuɗon ɗen hun dammol koɓe defa ɓe nafo. On tumanna gorko goo wi min mi suɓike hirsugol ngol, goɗɗo goo kadi wi min kadi huttugol taƴitangol e ko nanditete ɗum ɗon fof min kadi mi ƴetti. Oya kadi wi min kadi mi sartike defalngol e dammungol. On tumanna nelaɗo maake awa min kadi mi teenayi. Sahabaɓe wi o woye menen men fawtantoma ɗum ɗo min yonima ka menen men teena haranoma teenare. Nelaɗo maake o woyen mi andi on yonanaylan ɗum ɗon, kono noon miɗa ani nde mi sendodirta e moɗon, ko waɗi Allah subhanahu wa ta'ala hino ani e jiyaɗo makko ndo yiyatamo hara himo serti e ɓen ɓe o wondi. Tawa hara ande jooɗawo ka woni supérieur on, ko an wontirtaɗa ɗen golla e ɓen ko ya gollir kollum kon ton wiugol ɗum ɗo hino hawri. Nelaɗo maake Allah añani jiyaɗo ndo wondata e yimɓe hara himo serti e maɓɓe, wona ka golle, wona ko nandita e sifa ɗiɗo ɗen humpiiji. O wi kono yo jiyaɓe Allah ande on tuma nelaɗo immiɓe mawɓe ɗeɗo ɗen hun leɗɗe ɗiɗo jikkuji fof nelaɗo sa sallam e ɗin ɗo hino tabiti e maɓɓe. O inni wande noon hiɗon moobo ka woɗɗaɗo e ɗer ɗe ñalɗi arayɗi ɗo fi waɗugol mawlidu, mana waɗugol anniversaire ji bineɗe nelaɗo on. Ande hiɗon handi e sunorgol oɗo ɗen hun annabajo, jikkinoron jikkuji makko fiyo on malire sabu ngal ɗo ɗen hum malal heɓotongal aduna, heɓotongal lahara. Tabu an ko wiyete ko mawlud tabita e sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam, arali e qur'an, nelaɗo waɗano, sahabaɓe nelaɗo ɓe nelaɗo acciri en ɓen yo en iwtir ɓawo muɗum. Wa aleykum bi sunnati wa bi sunnati khulafa'i rashidin. Mi yamiri on sunna an on e sunna lontiɓe lam moƴƴuɓe ɓen ɓeeɗo hay e goto waɗano ko wiyete ko mawludu.
fejjuno telen duuɓi temeɗɗe tati si woɓɓe goo yolliti ka diina o wiyeteɗum mawludu ɗo ɗen humɓe waɗi yimɓe reero ɗo ɓe faalaɓe ko ɓe ñaama ko ɓen ɗo woni ko sinki ɗum ɗo ɗum tabita e sunna. Allah subhanahu wa ta'ala l'islamu makko o mo addi on ko nela sallam o jonni si tawi hawrino moƴƴere no e waɗugol mawludu nelaɗo waɗayno e gurdam makko maɗum si o feƴƴi sahabaɓe ɓe waɗa kono nelaɗo waɗali sahabaɓe ɓe waɗali woni e duuɓi temeɗɗe tati e tawi ko fewdo on sumanna anduɓe dina iwdirta ɓawa wi a waɗen mawludu nelaɗo ɗum ɗo haare ko hunde nde tawata har ala daslika l'islam. ɗum ɗo ko ñambintingol alyahude e annasara sifano ɓaƴetaniɗen 24 et 31 jibinede annabi isa alayhi salam yalli hiɓe hawrodiri hay ɗum ɗo ɗen hun jibinede ne laaɗo ñande 12 nduɗo ɗen hun lewru no woni lurral woɓɓe nonni ko 17 woɓɓe nonni ko ɓuri ɗum a haali awa si tawi woni hiɗa jurti e moƴƴeroyno e muɗum awa ƴetta iwandema ka falɗi ɗo iwandema ñande 12 waɗa anniversaire ne laaɗo ha jeñalanɗagade par ce que ma anda ko honto e muɗum hawritata. Donc tabbita e sunna wota jiyaɗo waɗu ne la sallam maaki kala fuɗɗiɗo goɗɗum kadi ka ɗo ɗen hun diina ko tawi ala e makka ko joni toyeteɗo ɗo ñande dargal ɗum ko bidia golle battane gollal bidia yankowal joddi muɗum ndin ko naade yeede yiide yo Allah subahana taala dandu en. aqulu qawli hada wa astahfirullaha li wa lakum fastahfiru innahu huwa al-ghafuru rahim. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. عباد الله إن رسول الله محمدا صلى الله عليه وسلم كان متحليا بصفات الكمال المنقطعة النذير أدبه ربه فأحسن تأديبه حتى خاطبه مثنيا عليه فقال وإنك لعلى خلق عظيم. وكانت هذه الأخلاق مما قرب إليه النفوس وحببه إلى القلوب وصيره قائدا تهوي إليه الأفئدة وألان له قومه حتى دخلوا في دين الله أفواجا. يأتي الله سبحانه وتعالى وينما ماكو كانغو سبحانه وتعالى ونكو مؤجري جدين تمرتا en seedi ka alaare resona kanko Allah kafiriɗo ala naamo wonde manna Muhammad ko jiyaɗo makko ko nelaɗo makko en seedi tiga ɗum en toro Allah subhanahu wa taala yo juule hoore makko e ɓengore makko e wondiɓe makko ɓe dendanangal jiyaɓe Allah ande nelaɗo so sallam o woni ko cuɗorɗon ɗiɗo ɗen ko jikkuji labaɗi jikkuji timmuɗi taƴuɗi ɗi tawata hara yowodiran e waɗugol misal si en waɗi jikkuji nelaɗo ɗin misal mana en wataɗi moftude nelaɗo sallam kana muttasifan bi kulli sifati alhamida ko wonnoɗo ari mo jikkinore kala jikku wiyeteɗo ɗo ɗen jikkuno laaba o wi ko ane'imo neƴƴirimo ɗum ɗo ɗen Allah subhanahu wa ta'ala Allah moƴƴini needi makko ndin ha Allah subhanahu wa ta'ala yewti fi nelaɗo Allah mantimo o wi kanko subhanahu wa ta'ala ko ayyo Muhammad wa innaka la ala khuluqin azim Muhammadu hiɗa mari jikku labaɗo nelaɗo sallam o hunde nde tawi himo jogino adol islam mo ardemo ko Allah subhanahu wa ta'ala mantirimo ko oɗo ɗen hun jikku moƴƴo ko waɗi dewal o rewali sanam o toñali goɗɗo o wallali ka goɗɗo toñete ko wonno ko antinowo anuɓe o woni hoolaɗo mo tawata hara hino rutte e muɗum ko ni nelaɗo sallam wa'uno kono ko waɗi kon ka fammere fof mana ko waɗi halwa ko weddi kon ka fammere tawde wona Allah subhanahu wa ta'ala shar'ini ɗum ɗon e hoore makko Allah mantiranomo ɗum ɗon walla wiwno fi ɗum ɗon wa wajadaka dalan fahada min tawno har ka majjuɗo men fewnma fewdiri moen ɗum ko wiyete kon annabanka ko gomi ana okkugol mo ko wiyete kon gandal yo noon jikku moƴƴo mo o jogi noon Allah subhanahu wa ta'ala mantirimo ɗum o tabiti e ɗum mo jogino ado annabankaku ngon o wondi e ɗum ɗon kadi e nder annabankaku ngon eɗen andi oɗo ɗen hum sahabajo Zayd ɓa woni oɗo ko jiyaɗo wonno nanganoɗo yeeya waɗa okke yeeyiti ha o hewti jungo nene Khadija
sunna nelaɗo sallam o wondi e nelaɗo ɗon tawi nelaɗo le nelaga fewdo on say on sumanna yimɓe makko ɓen ɓe tefi fi makko ha ɓe andi ka o woni ɓe ari ɓe tawi mo makka on tumanna ɓe wi nelaɗo meɗen faala e junnutumen aaden amen on nelaɗo maaki sharti komi jonidirta on mo kon e hino moɗo ɗen hun si o jaɓi yo on yaadu ƴette mi jonniti on sowtatamo e junngo am few mi jonniti on mo si tawi woni o jaɓali hara mi jonnitali on hara mi suɓike wondugol e makko ngol on tumanna ɓaɓe landike Zayd o yii ɓe makko ɓe o wayruno hari ko togosum o yii papa makko o nanga o naɓa o yeeyoya on sumanna o wi e nele min mi suɓike wondugol e oɗo ndi yiltitagol yaadugol e moɗon mawɓe makko ɓe ɓe wi a suɓoto wondugol e aaden janano ndi nene ma e baba maɗa oyni komi yiiri oɗo komi yiiri o jikkuji yettiniɗi tatara mi anda hay goto kam heɓirtaɗi mi heɓirtaɗi hay goto wayne Allah sallam jikku makko on e hino mawni mo Allah subhanahu wa taala wanno e makko on o wi ɗiɗo jikkuji fof ko jeeyaɗum e konko ɓattinta wonkinkin yiɗina wonkinkin newina ɓernde nden o wi kanko ko ɗum waɗi Allah subhanahu wa taala waɗi nde newende ɗo ɗen hun e makkon ha jama o naati kal islam ko ɓe dente fa hadihi al akhlaqu allati atayna ala dhikriha khututan qisarun min mazahiri kamalihi wa azimi sifatihi amma haqiqatu ma kana alayhi min al amjad wa shama'il fa amrun la yudraku kunhuhu wa la yusbaru ghawruhu wa man yastati'u ma'rifatu kunhi a'zami basharihi fil wujudi balagha a'la qimmatin min al kamali istida'an bi nuri rabbih hatta sara khulquhu al qur'an o inni ande dey kanko hay e goto wawata andude jikkuji nelaɗo ɗin hattode majje ko waɗi noon kanko nelaɗo ko kanko ɓuri mawnude ɓandinke ko kala subhanahu wa taala tagi kon e ɓiɓɓe adama ɓen fof ka hoore leydi ɗo ɗen o yettike hattirde e daraja towuɗo immorde e timmal ko Allah subhanahu wa taala yonnoranimo annorama kon kanko Allah subhanahu wa taala ha kanko nelaɗo jikku makko woni jikku alqur'an bimana jikku makko woni qur'an si a humpa jikkuji nelaɗo ɗin e ndaaru qur'an ko qur'an yamiri konko ɗum woni jikkuji nelaɗo ko qur'an rentini konko ɗum woni jikkuji nelaɗo bimana koye ɗiɗo ɗiɗi hakkude ɗiɗo ɗen ɗiɗo wonno haray enen kadi Allah subhanahu wa taala arsuke en ñentingol nelaɗo sallam o hawrindinden e sunna makko on o woɗɗindinden e bidiyaji wonaɗe sinjeede ɗin ka diina o woɗɗitagol ɗum ɗon noon waawi wo ɗaɓɓutugol deftere Allah nden e sunna nelaɗo sallam ko waɗi nelaɗo sallam ɓe noddi sahabaɓe maɓɓe ɓe ñande goo ɓe makani ɓe siifi ciifi ka leydi ɓe waɗi ciifol janol ɓe waɗi ciifoy tokoso e buy ɓe maaki ɗum ɗo ɗen fof ko laawi laawol koye laawoy ɗo fof cheytan no dari hoore makko e hino noddude jeyaɓe ɓen are e gaɗe mum ko hay e gotum naɓata ka aljanna laawol naɓayngol ngol ka aljanna ko ngol laawol ngol min mi woni e muɗum ɗo e sahabaɓe am ɓen sa faala yahugol ka aljanna ɗaɓɓutogol ɗon nden mo laawol te ndaaro laawi wonaɗi noddede e muɗum tawata hara hiɗi jilliɗa ka diina ɗi tawi ɗi ala dalilu ka deftere Allah ɗi ala dalilu e sunna nelaɗo sallam musidɓe julɓe teskotoɗen koko wiyeteɗo ɗen hum mawludu duuɓi temeɗɗe tati kaka nder duuɓi temeɗɗe nayaɓere bi fergu nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam ko gibandema ɗon ɗen hum koko wiyete mawludu ɗo ɗen hum woni ko sinca yalli hari sahabaɓe nelaɗo ɓen ɓe andano fi ɗum ɗo kako ɓe iwtirɓe ɓaawo woni ko ɓuri marde hakkil kako enen ɓuri yidde nelaɗo sallam waɗen diina kan kaɓe hatti waɗugol ɗon kaɓe renti e muɗum ko rentoɗen e muɗum andinaje yaɗum e diina imam malik rahimahullahu o maaki ko wonano diina kon hankin ɗum wawata wonugol diina hande ko moƴƴanano ɗiya moftali feƴƴunoɗi kon ɗum wawata e moƴƴinande hande ndaaren batteji ɓeeɗo ɗin iwtirɗen e ɗin ɗon ko ɗon ɗemmalal ngal woni ko fanɗi wo ko fanɗi so tawi hawrodiri e sunna nelaɗo yamirode Allah subhanahu wa taala sunna nelaɗo haray ko ɗon malore nde woni ɓuuri waɗugol gollal ɗuɗungal ngal tawatata ngal ɗo ko lumdingal sunna nelaɗo sallllahu alayhi wa sallam allahumma rabbana atina fi dunia hasanata wa fil akhirati hasanata wa qina adhaban nar allahumma rabbana
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك واكفنا من سواك. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك واكفنا من سواك. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك واكفنا من سواك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.